Kas perekonnaseisuasutuses töötav ametisik tohib oma venna lapse sündi registreerida? Kas arst tohib oma lapsele retsepti kirjutada? Kas omavalitsusjuht võib oma tütre ettevõtte palgata tormikahjustusi likvideerima? Alati ei ole võimalik toimingupiiranguid järgida ja korruptsioonivastane seadus lubab erandeid teha. Nendest eranditest tulebki selles loengus juttu. Esiteks, toimingupiirangut ei pea kohaldama üldakti ehk seaduste ja määruste suhtes. Näiteks Riigikogu liige ei pea end taandama nende seaduste aruteludest, mis võivad puudutada tema erahuve. Kuigi ilmse huvide konflikti puhul oleks kena seda teha. Näiteks ei pea parlamendi liige, kelle lähikondlane on apteegiketi osanik, ennast taandama ravimiseaduse aruteludest. Aga erapooletuna näimise huvides võib end ikkagi taandada, isegi kui seadus seda ei nõua. Teiseks ei pea toimingupiirangut kohaldama hädaseisundis. Näiteks, kui omavalitsuses lõhkeb toru ning avarii on vaja kiiresti likvideerida ja torumees on ametisiku abikaasa, siis on lubatud kasutada abikaasa abi. Samal kaalutlusel võib omavalitsusjuht palgata tormikahjustusi likvideerima oma tütre ettevõtte, kui asjaga on kiire ja teisi pole kiiresti võtta. Näiteks, kui likvideerijad tuleksid üle mere, aga meri on tormine. Arst võib oma lapsele kirjutada retsepti eelkõige siis, kui tegu on hädajuhtumiga, näiteks nädalavahetusega, ja retsept on vältimatu lapse tervenemise huvides. Muudel juhtudel võiks retsepti kirjutamine jääda kolleegile. Kolmandaks ei pea kohaldama toimingupiirangut, kui ametisiku asendamine pole võimalik, sest ei ole võtta asendajale esitatavatele nõuetele vastavat isikut. Näiteks ei pea lennundusjärelevalvet tegeva ametisik end taandama oma venna ettevõtte lennukite kontrollist, kui valdkonna tehniline teadmine on olemas ainult temal. Sellised erandid on väga harvad, sest kaaluda võib ka lähiriikidest spetsialisti kaasamist. Igal juhul tuleb selle erandi rakendamisest veebis teavitada. Neljandaks ei kohaldata toimingupiirangut, kui asutus tagab oma töö korraldamise. Näiteks, kui asutuse juht kehtestab paindliku tööajareeglid, kohalduvad need ka talle. Ka selline erand tuleb avaldada asutuse veebilehel. Viiendaks võib toimingupiirangut eirata ka rutiinsete otsuste puhul, kus üksikasju pole vaja kaaluda ja käitumine on nii öelda mehaaniline. Näiteks arvete maksmine, teadete saatmine ja muu selline, aga ka sünnitõendi väljastamine. Korruptsioonivastane seadus lubab erandit ka organisisese valimise korral. Näiteks, kui volikogu moodustab komissioni, mille etteotsa soovib volikogu liige saada, siis võib ta enda poolt hääletada. Toimingupiirangu erandit võib kohaldada ka siis, kui seda tingib omavalitsuse eripära. Näiteks on tegu saarel asuva omavalitsusega. Kui jäätmeveo lepingu sõlmimine naabervalla ettevõttega oleks ebamõistlik ja eeldaks mereületamist ning seetõttu jääks prügi vedamata, siis on teatud juhtudel põhjendatud sõlmida prügiveo leping linnavalitsuse liikme osalusega ettevõttega. Selline erand tuleb avaldada omavalitsuse veebilehel.